Bonjour à vous. Eh bien écoutez, en ce temps de confinement que nous vivons tous, euh, j'avais envie de vous faire partager des auteurs que j'aime, de la poésie que j'aime, et vous parler tout d'abord, en premier lieu, d'un homme et d'un poète et d'un homme de théâtre assez remarquable qui s'appelle Jean-Pierre Siméon. Jean-Pierre Siméon, il a été le directeur du Printemps des Poètes. J'ai la chance aussi que c'est un ami. Et j'ai eu la chance surtout de monter deux de ces textes dans deux de mes créations. J'ai monté le Stabat Mater Furiosa, et puis j'ai monté après un autre spectacle que j'avais appelé Yabasta, où c'était un montage des soliloques et du Stabat Mater ensemble, que j'avais créé, si ma mémoire est bonne, dans les années 2000 à la Scène nationale de Bayonne, que dirigeait à l'époque Dominique Burucoa. Aujourd'hui, je voudrais vous faire découvrir un peu son écriture, sa poésie. Et je me suis dit que pour commencer, je n'allais pas du tout attaquer le Stabat Mater Furiosa, qui est une grande logorée d'une femme qui lutte, peut-être que nous aurons le temps de le faire. Mais je voulais vous lire un texte qui s'appelle Un homme sans manteau, voyez-vous, qui est édité chez Cheyenne Éditeur. Mais vous lire avant un petit texte qu'il a écrit, non pas pour avant ce texte-là, mais qui, je trouve, présente bien ce qui anime Jean-Pierre, qu'il avait écrit pour, toujours dans Cheyenne Éditeur, à l'aube du buisson, il avait écrit une petite préface, je vais vous la lire. Ce n'est pas la préface d'un homme sans manteau, mais elle est intéressante. Sais-tu, mon ami inconnu, que je suis comme toi. Parfois j'ai froid, parfois j'ai peur, parfois je suis seul, et l'envie me vient de pleurer longtemps, tout bas. Alors j'écris des poèmes. Et il y a ces moments légers où le jour est si clair à ma fenêtre, où je suis si près de ceux qui m'aiment que l'envie me vient de parler, de chanter, de parler encore. Alors j'écris des poèmes. Et de tous ces poèmes, j'ai fait un livre, comme une longue lettre, un peu folle que je t'adresse, histoire de nous connaître mieux. Jean-Pierre Siméon. Un homme sans manteau est composé de deux parties. Une première partie qu'il nomme l'obscur et une deuxième partie qu'il nomme le clair, comme la lumière. On commence, voulez-vous? Chapitre 1, enfin première partie si je puis dire. L'obscur. J'ai ouvert à deux battants. Je jouais par terre dans la chambre avec mes rêves comme un enfant, et j'attendais tout de la lumière. Le rien de l'air, cela me suffisait. Et soudain la volaient des cailloux. La vie, la nuit, les autres, chacun avait jeté sa pierre. J'ai ramassé ces pierres une à une, et je les ai regardées jusqu'au soir, sans comprendre. Là-bas, très loin, des chiens étranges mordent les enfants au cœur. Là-bas, les pluies tombent dans un ciel très bleu, rien que des nuits jetées sur des villes muettes. Là-bas, très loin, dans l'énigme du monde, c'est contre toi qu'on meurt, mon enfant doux. Qui pleure ici? Nous avons les yeux secs et nos doigts sont pleins de larmes. Le lait, le pain, le fruit et la douceur des songes, voilà qu'ils ont soudain le goût du froid et de l'ombre. Qui va, qui vient, qui nous regarde sans yeux? Sur l'autre versant, tes heures chaque nuit nous ressemblent. La guerre, le sang, les fusils, les mots jamais ne blessent. Les lèvres qui les disent, leur force est plus terrible. Ce qu'ils déchirent, c'est ce silence en nous très loin. Qui a fait choix de la douceur? Et cette soie du rêve qui tient dans ses mailles le secret de nos vies?
L'enfant qui jouait avec le bleu du ciel, son visage jeté sous le sable, son corps donné aux pierres. Soudain, c'est comme une saison noire, un doigt de cendre sur les paupières. Chaque nuit a sa plainte comme un lointain orage, un dur sanglot, une mère qui marche seule sous les grêlons de la lumière. Reste le bleu du ciel qui juge désormais l'œuvre de nos mains. Une rue. On peut avoir une rue contre soi. Je connais ça. Elle vous attend au tournant, vous attrape au passage. Pour vous garder dans son ombre, dans sa menace. Ce genre de rue est généralement très lâche. Elle ne s'en prend qu'aux enfants seuls. Je connais ça. Je n'ai peur de personne que de mon visage, disait l'enfant. Dites, quel enfant peut parler ainsi? En vertu de quelle guerre dans son sang, en raison de quelle mort, de quelle évidence dans son visage? Il suffit qu'il ait vu une fois par la fenêtre, face à la neige du jour, le grain de la poussière dans la hauteur du vent. Rien ne s'efface, ma songeuse, quand d'un geste neuf tu me désignes les régions du soleil. Les ruines aussi ont leurs rumeurs, et je sais tous les noms de la mort au-delà de tes yeux. Oh, j'avance heureux et je prends ton soupir pour la fleur et ton épaule me fait à sa façon dans l'ombre. Mais rien ne s'efface. Rien, mais rien n'efface les voyelles du cri dans la rumeur. L'espace remue devant la porte. Dans les pays harassés, les questions n'ont pas de visage, ne sont de pain de personne. Les chiens mordent l'herbe. La mort est une toupie avec elle. Les enfants tournent et leurs cheveux clairs. Maintenant, leurs lèvres ont des silences devant lesquels on marche jusqu'à l'usure. Le ciel, ses bannières, la cime des vents, des jouets encore pour exercer la peur. Combien nous avons pensé, mon amour, à la limpidité des heures. Ainsi les feuilles sont vivantes, elles tremblent, leurs travaux sont modestes. Devant leur gloire très douce, attentive à la branche, la procession des vents vaut si peu. Ainsi les feuilles petites tremblent, comme font nos lèvres, disait la femme aimante qui marchait dans la guerre. Ce fut ici ou là, réellement cela eut lieu, dans l'amas des rues et le désordre du silence. Un homme sans manteau ni parole, étranger à la nuit ou à sa propre nuit, je ne sais plus, en tout cas quelque chose de pierre et qui dormait. Devant l'œil blanc d'une impasse qui le cherchait, il s'arrêta, creusa l'énigme d'un chant pareil aux boucles des lilas. Partout autour de lui, les étoiles brûlaient. Celui-là, il n'est rien, un égaré parmi les jours, un disparu entre les hommes. On dirait qu'il porte toutes les pierres, toutes les ombres de la ville. La nuit seule vient lui lécher les mains. L'amoureux fut-il le pauvre d'entre les pauvres. Son cœur est un jardin, son désir un verger. Celui-là est au désert, son soleil est aveugle et ses oiseaux muets. Son malheur, le sais-tu, a aussi ton visage. Celui qui a tué, qu'a-t-il fait de ce matin d'enfance où l'air levait pour lui le grain de la lumière?
Qu'a-t-il abandonné de ces terres lointaines où grandissait pour nous la nuit de son mystère? Quelle peur, quelle douleur a-t-on bâti en lui pour qu'il mette au supplice son propre corps dans l'autre? Et quand y aura-t-il assez de soleil pour que vienne à nos mains la blancheur de l'oubli? Je n'ai pas appris la patience et ne suis pas plus sage qu'un vent gourmand des oiseaux du ciel. Je ne m'arrête que pour un regard et le bruit clair d'un poème. L'épaule que j'aime est ma liberté. J'habite le champ des hommes comme l'abeille les chambres de l'été. Je sais aussi qu'on ne guérit pas du malheur des choses. Deuxième partie, le clair.